Gee, ka mārena koe a koa ki nei. Tēnā, kōrerohia, e hia marama koe e wānanga ana i tēnei take, pēhea te āhua o tō tūturi ki te tuku i te pātai? Kōrero, kōrero, I tūturi rānei? Āe. Papaki tū ana ngā tai o Rehua o Whitireia, Te Ara Wairua, ki te rerenga wairua. Kāti, e te rangatira, e te ariki tumu te heuheu, e hoki ki ō mātua, ki ō tūpuna, e tatari nei ki a koe i te pō. Arā, tātou te hunga ora, e auē nei, e mōteatea nei ki a koe kua riro nei, haere, haere, haere atu rā. Kāti, hoki mai ngā mihi ki a tātou te pito ora kua hono mai ki tēnei hōtaka o tātou, Sami for the People, anei ahau, Shay Milne, mātou ko te kāhui nei, Hinurewa Poutu, Rāniera Harrison, e mihi atu nei ki a koutou katoa. Ana, me kōrero tātou mō tō tātou iwi, mō Tūwharetoa, otirā, mō tō tātou ariki kua riro nei, Hinurewa, he aha ō mōhioranga kua tūtaki koe ki te kaumātua nei i roto i ngā tau? O Hinana ki uta, Hinana ki tai, ā, ko te Ariki nui tērā, ka mutu ko ōna mana, ko ōna tapu, me te, ngā muka o te taura here ki te Kīngitanga anō hoki, nē? Ā, nā ōna tūpuna, ā, te wāhi ki te hui nui, nā reira i puta ai a Pōtatau Te Wherowhero hei Kīngi, raro i tērā o ngā kaupapa. Ā, mō te wāhi ki a Tā Tumu, āe, i tūtaki au ki a ia i roto i ngā tau, me kī, he, he, He aha te āhua o te kaumātua rā? He koroheke hūmārie. Āe. He mauritau, ngākaunui ki te iwi, i hou tana rongo ki te ao whānui. I whai wāhi atu ia hei, hei toihau, hei kaiarataki i tētahi o ngā komiti o UNESCO, ana, i kōkiri i ngā take, ā, mō te rangatiratanga o Ngāi Māori, o ō tātou whenua, ā, o ā tātou taonga tuku iho, ō tātou taonga, ā, ki Aotearoa nei. Nō reira, ka tangi te ngākau. Ā, e te whanaunga Rāniera, korekore, kua mahi koe i ētahi ripoata, hāngai ana ki āna mahi, otirā, tōna iwi o Ngāti Tūwharetoa i roto i ngā tau. Tūtaki koe ki te kaumātua rā? Āe, 20 noiho ōku tau, ā, i whai wāhi ahau hei kairipoata ki Te Karere. Nē rā? Ā, Tērā tētahi rā kāore tētahi, ētahi o ngā kairīpoata tuakana i tae mai ki te mahi, ngā mea, pēnei a Kereama Wright nei, kua kore nei i tae mai ki te mahi i te rā nei. Haere tonu mai ki tēnei rā nei. Ai, Kereama Wright, Heta Gardner, Mikey Sherman, Orini Kaipara, tērā momo, nō reira i taka mai te haepapa Kia haere au ki Taupo ki te uiui i te kaumātua nei, 20 noa iho ōku tau. Ā, taku taenga atu ki reira, e whakapae ana au he mōhio nō te kaumātua tino wiriwiri ana ōku pona, ā, ki te kōrero ki tētahi tangata, tētahi ariki pērā rawa te nui o tōna mana. Nō reira, ka noho tērā i roto i te mahanatanga o ōku whakaaro, ā, kia haere au ki te uiui i ngā tāngata, ā, ki hea noa atu rānei, ā, ka tino mahara au ki tērā, ki tēnei, ā, Kaumātua, rangatira, ariki e takoto tira nei. Āe, āe, e, e pērā tonu ana ngā mihi. Ka, kahore au i whai wāhi atu ki taua mahana e kōrero nei koe. Erangi, ā, arā, tētahi, ētahi o aku hoa piripono nō te whānau Winitana, kaha tō rātou, ā, you know, ā, whakawhirinaki atu ki te whakaaro, ā, ko Tongariro te maunga, te maunga, ko Te Heuheu te tangata. Ā, ana, ā, Ka, ka pānui ahau i ngā kōrero a te, tō tātou whaea Annette Sykes nē, kōrero ana mō tērā mahana, erangi e kī, kī hoki ia, kaua rā koe, koutou e wareware mō tana pakanga nui kia hoki mai a te maunga otirā ngā whenua o Ngāti Tūwharetoa ki roto tonu i ngā ringaringa o te mana o, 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 o tō rātou anō iwi. Nō reira whakaaro, āe, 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 tika tonu ō kōrero e te whaea, nē rā? Ka mutu koira tana ōhākī, nē, he āta whakahau i te kāwanatanga, ehara i te inoi. Āe, tika. Ko tāna, ā, kia whakahokia te wāhi ki, ki ngā maunga, ā, me ngā whenua, kei te pāka o Tongariro e kōrerotia nei, ā, ka mutu kia, kia ū anō te kāwanatanga ki te Tiriti o Waitangi, me te mahi ngātahi. I, ā, tētahi o ngā mea whakamīharo ki ahau, e pāpāho ana Te Karere i ngā, i ngā archives, nē, o ngā haka, nā, tātaki ana ia te aea, ko te aea, ka kite i ngā iwi e haka ana, rongo ana au e hīnawanawa ana, e tū ana ngā uruuru, nē. Ka mutu kua pā mai te rongo, ā, ka noho tapu te marae, nē, ehara i te mea ka, ā, Kāore, ka kāore pāho. tātou e whai wāhi ā-kāmera nei, nē? Āe. Ana, he aha ō kōrua whakaaro ki tērā? He mīharo tērā. Me, me tae atu, ā-tinana, nē, ā-iwi. Ā, mīharo ki ahau e kite ana au ngā, ngā tono a ngā rangatira i runga i a Pukamata ki Hēraini e mea ana, Kāti e te iwi, me korikori tātou, me hui tātou ki mea wāhi whakaeke ngātahi. He mīharo tērā ki ahau. Ka mutu, ā, hara i te mea he, he nui ngā wā kua tae atu ahau erangi kua noho ahau, ā, ki, ki roto o Waihī, ki, ā, te whare tonu o Tāpeka. Ā, he, he kāinga ātaahua tērā. He mouri tō tērā kāinga. Nō reira, e tika ana kia noho tapu tērā, nē? Me, me tae atu ā-tinana, me, me, me haere ngātahi, ā, ā-kapa, ā-tira, ā-iwi. Ā, e, e whakaae ana au ki, ki tērā whakaaro. Ā, me pēnei, ko te tangihanga o te Ariki me Ariki ngā whakahaerenga, nē? Āe. Ā, kei tēnā anō whare Ariki ōna anō whakahaerenga mōna anō. Āe. Ā, nō reira, ā, i kitea rā i te hui mate o te, o Kīngi Tūheitia, ā, i whakaaetia ngā kāmera, ā, ko te whakatau tērā i puta i tērā whare ariki, whare ariki, ko tēnei whare ariki e mea ana, kāore anei ngā whakahaerenga i runga i tō tātou marae, ā, nō reira, hoi nō tā tātou he whai, ā, he hāpai, he tautoko i ngā mahi. Mā rātou anō rātou e kōrero, nē. Tētehi o ngā mea, ki a au, kāore au te mōhio ki tētahi atu iwi, Kei a rātou tētahi ingoa pēnei rawa nei te pai, Tūwharetoa. He ingoa pai tērā, nē? Branding, nē? E, Tūwharetoa, nā wai raini i whakaaro, koira hei ingoa mō mātou. Um, hoi anō, um, āe. Ka rongo rā i te hīnawanawa, nē? Āe, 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 āe. Nō reira, hei roto i ngā rangi tonu nei ka rongo tātou i ngā kōrero ka puta, Ha, tērā pea ka, ka panoni ngā āhuaranga mō te taha ki ngā, te ao pāpāho hoi anō, ā, e tino, ā, e rere tonu ana te aroha, ā, ki a koutou, ā, kei ngā whanaunga, ā, e rere tonu nei te aroha ki te iwi o, o Tūwharetoa e, e kōkiri nei i, i tēnei kaupapa, otirā, i tēnei haepapa nei. Nō reira mihi ana. Ā, hoi anō, ā, Kia hoki mai ngā mihi ki a tātou, he nui ngā pūrongo kua puta. He aha, he aha ētahi atu o ngā pūrongo kua rongo nei tātou i roto i ngā wiki e te tuahine? Ka māwhiti atu i tētahi whare ariki ki tētahi whare ariki anō, Tākiri tū, Te Matatini. Te Matatini. Kua tau ngā rā e tū ai, Ā, tērā o ngā kaupapa nui whakaharahara i te ao Māori, hei te 22 ki te 27 o Pēpuere a te tau 2027, ko te Whare Haka o Tainui e manaaki ana i te kaupapa, me Waikato Tainui, ā, ki Hopuhopu. Nā reira, hei reira karahuihui ai ngā kaihaka toa o Aotearoa. Hei reira ka, ka tukituki a Something for the People, a Te Whānau Apanui, a Ngāti Rangiwewehi pea, mēnā ka whai wāhi ahau, me, um, me Iti... Te Pae Kahurangi. Te Pae Kahurangi. Iti Kahurangi, Iti Kahurangi. Ai, ai, ai. Kotahi te whānau, ko te Iti Kahurangi. No, no, mea nau, mea nau, me, me, me whakaeke koe ki te kapa matua. Ana reira, i kite tātou, ne, i te Koroneihana, Ai. Ā, i manaakitia Paku te parakatihi kaupapa, he, tērā. he parakatihi tērā, he matapihi, ā, ki te ahu o ngā whakahaere. Te hui mutunga i tae ahau, ā, ki roto o Hopuhopu, na i reira tāua, ko te Manu Kōrero Nationals, ā, 2001 pea, tērā takiwā. Āe, āe, 2001. Tērā takiwā, ā. Ki te wharau nui. Āe. Āe, āe, āe. E mahana nau, whakahirahira tērā hui i te mea i tua āria. E Ki tu. kora. Aria. Oh, e nga tau ki Tino muri. kanikani, ne. Um, hoi ono, ai. I, i tae hoki au ki tētahi kura reo, te kura reo um, mā ngā wharekura i te tau 2000 mā tahi, mā rua pea. Ana, i moe mātou i ngā wharemoe o reira. Tērā te wā, um, ko te whenua tērā o te ope kātua rererangi pea, o Aotearoa nā i whakahokia ki te iwi. And koirā pea te hiranga o te tū o te kaupapa ki Hopuhopu, te mea he whenua tērā e whakahaerehia ana e te iwi. Tērā, Whanau e tērā. ai ki te kōrero kua tāpia, kua tāpuia kētia a Me te pērā. nuinga o ngā whare, Me ngā, pērā. ngā whare Airbnb nei, ngā hōtera, ngā mōtera. Me pērā ka tika. Um, kia kakama e te iwi. Kia kakama rawa atu. Nā, ā, e ū tonu ana ki tērā whare ariki. Kua rongo kōrero koe me, mō te āhuatanga, te, o tō wā mutunga ki konei i puta i a koe te ingoa o Kaweora? Kua rongo kōrero koe mō tērā ingoa, mō tō, tō tāua tuahine, a Anikāro, tana pēpi? Ā, koirā te kōrero i te rere i waenganui i a tātou. Āe. Mehemea rānei ka whakaae te māmā o, o te mokopuna hou o Te Aupōuri kia tapa, kia, kia riro mā te Kuini anō te ingoa e tapa. I rangona tuatahitia i konei. Āe, āe, nā, Well, mehemea, nā Rāniera te whakaaro. Mehemea ko Kaweora te ingoa o te mokopuna, ā, kia hoki au, ā, ki aku kōrero mō Rieko Ioane i tērā taima i au i konei, me noho mai tērā Kaweora ki. ki te 12. Unuhia mai a Rieko Ioane kia whai wāhi te mokopuna o Te Aupōuri a Kaweora ki te 12 o te Kuini. Nā, e kōrero ana mō Rieko Ioane, tā tātou kapa e hoa, kāore rātou i eke. Ka aroha. Āe, i ngā whiringa whāiti i hinga tō tātou kapa ki te kapa wāhine o Taua, o Kānata. 34 ki te 19 i ngā whiringa whāiti. Tētahi kōrero nui anō i puta mō ngā mamaku i roto i ngā wiki nei i a rātou i tāwāhi, ko te korenga o tātou e aro ana ki ā rātou mahi i te ipu whutupōro o te ao. Whakaae ana koe ki tērā? Kāhore rawa atu nei. Ā, i te mea, ki, mehemea ka hoki kōmuri o tātou whakaaro ki te tau 2011, Āe. I titiro whakarunga, titiro ki raro, ki tētahi taha, ki tētahi taha, ngā kōrero katoa e hāngai ana ki te kapa o pango, ngā tāne, pareu whutupōro. He pērā hoki te taumata o ēnei wāhine nei, ā, he aha te take e noho mātāmuri kē ana ngā kōrero mō rātou? Bueno, kāore au te tino whakaae ki tērā. I te mea, um, te kapu o te ao i tū ki konei, ki Aotearoa nei, Ia kēmu, tākaro nei rātou, i kī katoa ngā, ngā Hoi anō, tūru. i Aotearoa tērā. I Hoi anō. tāwāhi rātou e tākaro ana, kāore rā i rongo i te ahi kā e, e whakatairanga ana i a rātou i te roanga o tēnei o ngā whakataetae. Kāore tonu e, um, te kapa Ōpango, kāore, kāore tino kaha ana te mātakihia o tērā kapa i ēnei rā nei. E whakaaro ana au, āe rānei e tohu ana tērā i te koretake o te tautoko, I tohu ana tērā anō hoki pea i te huringa o ngā whakaaro o Aotearoa ki tēnei me te whutupōro. Āe, kua tō, kua tō rānei te rā ki te whutupōro, ki Aotearoa. Tētahi mea whakamutunga, hei, hei wānanga mā tātou. Gee, ka mārena koe a koa ki nei. Tēnā, kōrerohia, e hia marama koe e wānanga ana i tēnei take, pēhea te āhua o tō Tūturi ki te tuku i te pātai kōrero, kōrero, I kōrero. tūturi rānei. Āe. Āe, ā, kua āhua 2 tau e whakaaro ana kia, ā, kia, me pēhea te kōrero, ā, whakaparuparu i ngā, i tōku, ā, wawa. Hoi anō, ā, waimarie ahau i whakaae taku wahine, ā, taku hoa rangatira kia mārena māua, ā, e whakaaro ana māua kia mārena te 2 tau pea, kia whai wāhi māua ki te perēne ki te āta. Āe, āe, i āta, i āta, ā, whakarite koe i te wāhi, i Whakarite koe i tētahi wāhi ātaahua, he ērā kōrero. I pātai atu i tō mātou kāinga, i tō, āe, i tō mātou kāinga ake, ā, hoi nō, ko māua anake. I pātai koe ki tana pāpā? Āe. Pēhea tērā? Oh, well, uh, i te mārena o tana tungāne, te tungāne, taku brother-in-law i tū te, um, taku father-in-law me te kī, oh, ko tētahi uh, waku tamariki e noho uh, tahanga e noho kirikau, e, āe, takakau tonu takakau ana. tonu ana. Uh, ko te 33 paeheneti tērā o ngā tamariki o taku father-in-law, nō reira, i rere tērā kōrero. Uh, I, i te huri ngā karu ke... Yeah, uh, he's talking about you, bro. Uh, nō reira, kei konā, kei konā tētahi uh, uh, taumaha, hoi anō, uh, i tutuki, kua, kua huri māua ki te perēne, ki te, ki te whakapā atu ki ngā tāngata, uh, looking for a best man, nā, mehemea hihana tētahi piri mai he best man, nā, i tōku taha. Um, nā. Ka mutu i kōrero uruwhenua tātou, uh, ki a Keisha i tēnei mm. rangi. Māua tahi ko taku hoa i mārena i muri tata tonu i te hōrapa o te mate kōwhiori ki te ao, i te whare kōti, mm. i Waiki, i, i, i Honolulu. Ai. Ana, ahakoa tana whiwhi ki te, oh, ahakoa te mārena, mm. te whānau o te tamaiti, Kare tonu i whai uruwhenua kia noho mai ia ki Aotearoa i roa tonu, ka pahemo te rua te toru tau i mua i te whakaaetanga kia noho mai ia ki ki Aotearoa. Nō reira, kei pōhēhē e te iwi mā te mārena e tutuki ai. Oh, ai, ai, ai. Ehara i te mea He tukanga tonu hei whai mā. Ai, ai. Ehara i te mea koirā anake te take i mārena ai. Āe. Ko taku hoa rangatira, taku pukapuka uruwhenua ki roto o Te Arawa. Ā, kia ora! Kia hoki mai. Kei te mōhio ki tērā, tērā huarahi, bro. He iwi e manaaki ngā iwi nei, ātaahua, ātaahua ake nei. Hoi anō, mihi ana ki a koe, brother. Tēnā koe. Hā, e mahi, e mahi pakeke nei. Āe. Nē, nē, nē. E maha ana nau tērā wāhi, i mua i taku ā, pātai atu ki a Kahurangi, e rua noa iho ngā mea i, i tono, i, i, i kī nei kei te pēnā ahau ko tana pāpā, me, tana, me taku whanaunga, ka kī taku whanaunga, oh, ka pai koe, bro, kei te, kei te pakeke o whakaaro. Kua whai huruhuru koe. Oh, ka pai, ka pai. Well, hoi anō, kāti e mihi ana ki a koe, my bro, mihi ana ki a tātou. Kaupapa ora tērā. Tēnā koe. Tēnā tātou. Kia ora e te whānau. E te whānau, if you're liking what you're seeing, make sure you like, heart, subscribe, all our kōrero, we love it. Something for the people, let's go. Ugh.